Ah, ¿Está funcionando? Marta, antes de cambiar, aquí te dejo un par de instrucciones para cuando sea humano. 1. No dejes que lastime a nadie. No puede pasar, pero sabes cómo son los humanos. 2. No te preocupes por la TARDIS. La puse en modo de emergencia para que no la detectaran, solo déjala donde está. 4. No. Espera un momento. 3. No te involucres en ningún evento importante. 4. Tú. No dejes que te abandone. Y 5. Muy importante. 5. No dejes que coma peras. ¡Odio las peras! John Smith es un personaje que inventé, pero yo no sabré eso. Pensaré que soy él y podré ser algo estúpido como comer una pera. En 3 meses no quiero despertar con ese horrible sabor en mi boca. Y 6. Ahora voy a tener que hablar sin parar por minutos, sin distraerme ni quejarme ni todo ese tipo de cosas. Es como ese juego de televisión del canal 4 que Rory acaba de mencionar. Como sea, dejaré eso y pasaré al punto número 7 y hablaré de mi otra cosa favorita, que son los House Martins. No sé si alguien recuerda a los House Martins, pero el mejor concierto al que he ido fue en el Centro de Exhibición y Conferencia Escocés, creo que fue en diciembre, por ahí de 1990, y los House Martins estaban tocando y fue simplemente el mejor concierto al que he ido. Se separaron un poco tiempo después, no sé qué te diga eso de ese evento en particular. Estoy sentado en la tarde ahora y pronto voy a acabar esto, pero no sin antes hacer unos ruidos extraños con mi boca, como por ejemplo algo parecido a Bingle Bongle Dingle Dangle, Jickity Doo, Jickity Da, Ping Pong, Lipitapituta. Y 23. Si algo sale mal, si nos encuentran, Marta, sabes qué hacer.